sack. Anne, sul on õhtuks jõudnud palavik täis, aga noer pidi parem ravima lõpetada. Kutu kaira, mäits! Leegid löövad üle bussi kokku. Millal on kureti määrunud? Pool saar põleb. Nüüd oleme siin tossu sees. Ei näi noo väetsuse. Ei näi noo väetsuse. Loll on ongi nii tostusis. Mis on loll naaratsus? Mis on loll the prosenio for the next month for the competition is 2 weeks of competition. Saare lennujaam. Lantsiiri lennub seal. Vaata ka oma kõrb. Sittuv koer San Pedros. Vaa, saata kama kõrbes. Ufo.
sa arugi võtta üle silmad hästi õrna. Jah, ma näen. Tead, kus kõige rohkem ka mungasid on? Ma olen nii meeletult näinud, kus Marokko sõgi ja see ohtja kokku jääb. Flamingo Otsoola järvel. Te ei näe ju. Ja sisalik.